Oyong! Ah. Sekan gong bandel né orang ngoyong masih majalan. Sing ngerti. Iraga jelema, jelema jelé melah. Jelema momo. Ngelah besik nagih dadua, ngelah dadua nagih telu, ngelah telu nagih pat. Ini, Bu. Kliab iragané berpikir bener. Peteng lemah ané gaé masih boros. Sangkala jani berpikir, biar sing ngelah apa. Apin liu ngelah masih kompor melagatang sidori. Sang agon ngilangang usak otaké, banyak tenang guminé gitu. Aku udah ja ngelah biar santak ngelah motor, biar kéngkén ngelah pasih masih kompor melagatang. Ajaka angklung. Nir, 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 nalon, nalon, nalon. Plug ketong ke banjaré kali nemu lé. Iraga didian kos itu. Sing perlu berpikir pang liu, yang penting 1 kilo 1 hari. Do liu-liu, yang bas liu baat sing ngidang ngandong. Ija ja anaké ramé ke mula ke nyongkok, minum, minum. Tapi waspada, jangan kelebihan. Yén maan ngidih lebih dadi. Yén meli sendiri do. Aduh, dini baca kéweh berpikir bener. Sing dadi pulas-pulas matané. Nyak maman liu sampingé ben lantas sing pulas. Takon ke Pétruk, "Engké ci sing pulas-pulas, yén kalian pulas sama cicing lantas." Pétruk lemu sing ngerti to. Yén maman kalian pulas, sama aku cicingé. Iraga sing ngamah, cicingé ngamah, nah. Di butlahné mara nyesel to pelih to. Harus waspada tekén dedaaran, kén ajeng-ajengan. Aduh. Oh, engké. Ija tenang ja dini. Harus pang tenang jani. Apa harus didian ci tenang, cang sibuk sajan. Atur waktu. Atur waktu. Yén alih sibuk kayang bangka nu ada gaé. Do magaé nganggon aturan magaé. Magaé ajam, pules ajam, meju ajam, manus ajam. Pang cara cang. Bener yén nge-WC ajam, apa amah koral apa amah to? Itu kan aturané jalan. Bener aturan. Yang soal aturan tuh cang do boreno. Kita jadi manusia bekerjalah seefisien mungkin. Cang do mengerti betul. Tapi ini gaé dia di puri nak. Awak memarekan jadwal. Kerja sama yang baik. Cai santai. Cang amah gaé. Cai sing pang ngenah, pang menonjol, ci bai Pétruk meranteng, pang gitu. Cang sing gitu nak orang wanteng, nak sing. Yén bo rarisang ida dané ngajeng, cang ngajeng, to. Engkén, ben. Ida dané gotong royong. Lain, cang, to. Ida dané gotong royong, melaib. Bangka ci ben pidan, mesne. Hah? Apa cang bangka, bu sing tepukin cang apa? Ngaku kéngkén ja kenané ngomongan cang di bocangé bangka. Oh, ci mati. Lega, ci. Lega, ci. Ini sentanan ci kéngkén. Hah? Tuh nak pelih hidup sentanan tadi. Oke, tuh. Inget tangsan munyin ciné tuh nah. Yén pelih hidup, pang sing sengsara sentanan ciné. Ngudiang yo, ada gaé jumah ora asa pegaé. Berpikir secara manusia. Saya kéto anu. Ah, kéto lah. Kéto lah. Eh, kéto lah. Artiné cang anu. Lagi pangengalan tuh. Nek kéné cang cek anu cang pasing duka nu. Nek apa nih? Bangsat ini. Mun kékénang di warungé sing ngadep, ngadep yes cang kan ngaliya lu. Apa nih? Nah. Tidak. Amun jani dari lema Belog Ajum, jek tuyuh ngawak. Raga harus berpikir Belog Ajum, dia nak bajang-bajang, baru Belog Ajum. Pang kadéna anteng. Dia nak mani-mani, bah, kutang Belog Ajum. Nih, ngaba nasi kéngkén maksudné nih. Nih, bocor bedak kesemerin nasi ngaba jani. Amah kan, ini sih bedak. Pang sing beliau kin kira lamun ada nasi sing amah nih. Kanden meneh. Lu nyawab mana? dikit. Lar. Hah? Semengan suba maan nasi. Hah? Nyén cing maan nasi? Pétruk. I Pétruk. Gelang kon beli nasi. Sing, sing. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nah, nah, nah. Parak aing. Aing, cai ba cai. Ah, cai. Cai. Eh, sing dadi nang utang-utang. Laut, lautang. Nyalip di tiang dulu. Nai. Dek itu nih. Nai. Stop, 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 stop. Kalau mau ya, niki pencuci mulut tuh timun. Jangan, Lar, jangan, Lar. Nah, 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 nah. Nah, jangan lu. Bang taén, Gustinin nongos sing dolar makan. Nah, lu, lu, jangan dewa. Wah, wah. Bé apa to, Lar? Udah. Bé apa to? Bawi to. Wih. Jangan, Lar. Cek. Ini betul rumah jangan. Gelap ngongkon. Nat, Lar, Lar. Pang bestak dasang sia. Ampunan duka. Nai sing. Parekan. Puniki to, yén titiang alih nasi, titiang maju. Aduh, jam lain, aduh, dan mau koratan. Oh, Lar. Lah, tambah itu. Panaké pang payu masih di rumah. Oh, suba suud to. Ampun. Seken, bepetak basang ciné. Panaké pang payu. Nah, jani kéné, yén suba ci suud, mo cang tondén masak nasi, mo ci majalan, beliang cang nasi. Mana rumah ci? Nah, cai gén ngamah. Saté kambing lebih. Nah, né apa dadi? Pang da seduk san basangé. Nasi mahal mangkin to. Udah. 50. Ci 50 tali. Nih, oh, sewa ojek lain. Nah. Ulamné ulam napi to? Yé. Wewenangan apa? Kadén bé céléng. Isin urutan. Nggih, nggih. Nah. Saté. Yén ada isinin. Masih pelih di tiang. Nah. Ajangan, ajangin. Dagingin aja. Wéh. Wah, boya nasi ci. Bang sing pelih né takona sing dadi. Lah dia ngamah nasi di balian dia. Ajangan. Urutan saté. Nah. Lengkap itu. Nah, isinin sambal. Daging uyah. Isi. Amit dulu. Saya beli nasi. Sajan dari saya beli nasi. Alai Pétruk bangé dolar ngamah. Iba sing ngamah apa lemo-lemo. To anaké agung. To mara nak agung. Demen dini ngayah. Pelih sing duka. Demen adi nak agung duka, dén begitu melaibin. Inguh to. Nasib saja. Penyesalan tiada arti ya senang. Tapi penyesalan tiada arti, dong bo. Nasin naké kebang nak lén, bé lék-lék to. Tuyuhé ipun, bé dolar. Monto, kadén jén lakar dukaé no. Wéh, wah, amah, amah, amah. Béh, nasib raga apa? Héi. Héi. Sang adiang né, apa, Cok? Kali ya, deh. Yéh, nah, yéh, nah, hitung, nah. Waduh, dong, jani balas dendam, Mas, ya. Karma palané sing makelo. Ngamah tabia jani, amah lalah prajanian. Wis. Baik, beceleng. Very nice. Is urutan. Ada, ada. Ada tulang, tulang, eh. Memeh. Kadén nak isi né tulang lekakné. Medak makan enak. Dolar, dolar, ama sing kénkén, ama baeng, ama atuin. Urutan, mih, adi kéné jané dia. Ajan, mula nasibé mula. Nyulung bedek né. Makanan né sing bergizi mau berarakan ya. Héi! Cicing dia! Bangsat dia! Héi, ngomong lagi. Tadi siapa cina saja? Nyaman nih. Hah? Nyaman. Dolar tuh. Dolar. Kena cilen. Kadung wanén sih. Yén mula ci wani lan, cang sing nyeh ke ci. Kéngkén kadén ané. Tunan dolar ngamah nasi né banget. Né kéngkén sing mapirian kéto, né sing cepok dah dadi. Nah, bagus sing kéto, aku. Biar dikéngkén, angka kelawan, angka sing peduli. Nah. Mapirian di dolar paling demo paling males tuh, ngamah nasi banget. Iraga répot. Tidian mak gaé. Wani mana nasi? Bisa, Ji. Kadung wanén. Ayo. Ayo, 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 ayo. Tua-tua miyagan. Nah, sing jangan manut. Léklék Pétruk mana sih? Sing jangan aturan. Aja mati nasi lagi. Aja. Biar kadang nggak mau siapa ya dungin. Bungut sia siapa? Susu nih, Jen. Susu nih. Susu api? Susu PC. Dan susu kamu cek kejang, buka bidang itu. Makelo sang andiang. Disekat tali mi nasi. Nang senu dika malih. Banyak kan numas malih. Cicing, cia. Cicing aman sih nak mati. Menetunan cicing aman asin itu. Lu bangun jadi polos ya. Ngencang milih kéngkén. Mara cang amat duang jokotan. Urutané duang tukel. Kaplak kata. Cang tetep bertahan mara. Kaplak mekiut kata ngutah tuh urutané musuh. Kéngkén mau masak itu carané. Eh, duh amah, duh amah. Nyang lah tuh, tuh, tuh. Mau ratu ngamah kan nih? Ah. Aduh. Oh, aduh gitu memunyi nih. Kan raga pelih. Basang gedeg sing ngidang nglemuhang munyi. Gitu, nak ngomong. Ampun ya ulian aja. Matur sing bisa. Ngelek-ngelek ati. Masak, aku ngamah. Aduh, rayu nang aduh. Gitu nak carane pang manis ta, Bang? Raris ngayu nah. Berarti nolak mesti nyak jalan. Kijang nah. Ama, ama. Nah, gitu kan demen atine. Idongan mesti nenang nah. Atine cang basang layah mau tenang tuh. Biasa menurut gitu. Bé. Cai betikin ngamabe. Awak bo mengandung kolesterol, cai, nah, nah, nah. Mah. Wong niki, niki urutan ki, Jon, Jon. Ayo, joane lho. Ayo, melang makan. Gengkeng, kata nana. Hah? Untung lah. Untung ah. Cang nak polos ini, Cang. Awangi, apa ngranang nyak polos, Bagong? Apa, nah? Ini sucu ini. Bang, ini abu. Abu jadi nih. Saluk nih. Amah nih. Yén bani gedeg amah cang dene pejunang. Hei! Oleh gaé nih. Pasti, pasti. Wasiatnya ikhlas lah sana. Eh, Lardo. Ya. Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Dadi apa? Yang ngajak mapeta lén-lén, kan? Hah? Dadi apa, Cang? Adi Cang takonin adi. Kadén ci dadi parekan. Dadi parekan? Nggih. Kénkén tu ada dadi parekan. Ingetang dong. Ngelah bener pengulu dika, ngelah mara ada nasi léklék. Ada nasi amah. Kéné-kéné joreng ke nanang si. Oh, cuma. Ramang si mula mereka kéné. Tuh, dia nak kena. Makin ya ada nasi do léklék, kok ya ada batu léklék. Nah. Nah, tuh, ini jadi sapu nasi, patut nih, nah. Nasi sing bener léklék, léklék si. Hah? Cai bener ngamah tuh, kadén gelang riun. Eh, cai ngamah tuh, kadén nak gelang ngamah tuh. Eh, bangsat, Ci. Oh, tuh bangsat, koné do kénkén kadén non. Siap. Nah, ampunang duka tuh. Ampunang duka. Yang semengan bener mah bersih malu. Bersih ngampat. Coba pragat mara ke perantanan nah. Oh, pang gitu, nak ngerti, Ci. Nyén tuturan, Ci? Nyén tuturan, Ci? Ci. Men iki dolar sana. Ci sing den megaé. Eh, jangan makalukan di perantanan, Bu, iya, udah perantanan. Jani kéné, sing paling cang ci. Kalau malih rabin cang, kijam lali tuh, nak lengan-lengan. Bukan, Dan? Rabiné. Oh. Ngomong istri, ya. Orang gelah ada di taman. Nggih, nggih, nggih. Oh, eh. Batasané masjid orang kéné, cang kéweh ngajak ci kéné. Jada perah, sing ngomong-ngomong ci. Batasané mabungut orang ci bisa ngomong. Ibi notang pong-pongané mabungut sing ngomong. Pong-pongané sing ngomong. Sing. Wih, ci ngomong. Ya kudu ngomong, munyin pong-pongan, munyin cai. Men cara ci tutur sesai dija-dija. Batasané mabungut di guminé bisa ngomong. Batasané masjid bisa ngentut. Dogogé tari ja ngentut. Mih. Ih. Pelih munyin jangan tuh. Dija benehné. Batak mabungut bisa, bisa ngomong. Ah. Ya sing mabungut ujang, ya sing bisa ngomong ujang mabungut. Apa dogog siap kéné ané ngaturin banten mamunyi. Berarti bungut naké mabanten tuh munyin dogog. Mih. Batak masjid mula ngentut, ada nas ngentut. Maya saja masjid. Cang sing ida-ida, mang dogogé ngentut tepuké ci. Tan pada dogog deh itu anjay. Itu ada tepuké cang. Dugas ngentutné ci sing ditu. Nang jeg pulas sing sampe dogogé, sing ngentut ketok cang. Apa sing dogog ngentut, ci ngentut. Mun batasan, cai ngorang batasané mesong bisa ngentut. Ané batas mabungut bisa ngomong. Né mesongan cara jangkrik hidupé. Nyén. Cai. Woi. Cang hidup cara jangkrik. Benar. Kéngkén jangkriké. Jangkrik. Pules di nut-nuté. Maman ciné padang. Bu. Bu. Oh, yén aget sing ada ujan, sara jani sasi ujan-ujan, desan. Begitu? Anyudanga ci, teka bébéké nyosol iban ci. Jangkriké. Jangkriké. Lencang. Woi. Idup. Ija idup ci? Umah matingkat. Woi. Pulesan cai, kasur ané nyot-nyot. Nyot, nyot. Spring, spring ada. Hah? Spring ada. Ah, begitulah. Nyot, mabading maklenyotan, bilang gading maklenyotan. Galengné, galengné apa? Galengné pang tawang ci. Ah. Mapurada tumpuk 11. Wih, aduh. Gedian galeng kén ukuran ciné né. Ban liuné ngelah. Matumpuk 11, cai. Tumpuk 11. Telu mula di ngelah tumpukin 11. Pecah kéné, amongkén cici ngelah, amongkén tumpukan galeng ciné, di bangkén cici carang dadap galeng ciné. Misi pipis lah lima. Angkelo ngatenge. Nut, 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 nit, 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 lur, lur, gablur, cong. Galeng 11. Mapurada. Cang orang ci jangkrik, nyak, cang. Jangkrik kelemah kepeteng mamunyi sing kenyel bungutné. Adi bisa sing kenyel bungutné? Tari bungutné mamunyi. Men apané? Kampitné. Doh ya kéto. Sing cara bungut cai, leng agon mamunyi, leng agon ngomong. Berarti ngertian jangkriké tekén cai. Cai aku ci ngamah bungut ciné masih. Aku ngomong bungut ciné. Yén jangkrik di munyiné, kampitné munyi gi. Bungutné pelai bungutné gi. Lalu nak ada semut apa gi tot. Lah megi gi. Yén ci lén. Kalang jangkrik ki. Mamané masakan Padang. Oh, ya naget masakan Padang. Padang apa amaos? Jabu Padang daun piduh amaos. Padang apa yang penting sing meli. Ya apa ci maman ci ya betutu. Beguling. Tuh ama cai. Yang jangkrik kanggo tidak menyusahi diri. Apa ja ada sampingné kita ama jangkrik. Yan. Jenang ci rata di ngedel sini kéné, engké cara kacanging gitu. Ada kacanging di telabai itu. Mungkin ini akané anjur aku ya goblek, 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 goblek. Suéca widiné ada sotek anjur lot. Oh, cang ala kacanging. Dia kacanging no cang jenang gini. Nah, ke ala kacanging, cang anak cara gending alar. Dengadén awak bisa depang anaké ngadanin. Cang sing ngaku-ngaku cara cai. Oh, gitu. Cang sing ngaku cara cai, apa artiné sangkal adan cai? Perak. Apa artiné itu? Perak, pemuda pilihan rakyat. Dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat, menghibur masyarakat Bali. Dolar. Apa tuh artiné? Cai ngartiang tuh. Cang, yén cang lén artiné. Kéngkén. Perak. Peranakan raksasa. Yang atiang iban didian cang betara nih. Dadi memunyi dadi. Nak bebas memunyi jani. Cang sing aku. Apa bukti jine? Eh, cang. Cang sing jo. Né ada seko genyek takonin. Cang lah pegaéné to. Oh, cing urukan. Ah. Apa sing cang urukan, ada pengurukné Longong adané uli Semiran mang tawang ci. Utung urukan. Utung urukan. Oh, ngelah ci ruang. Kéngkén ceritané, kéngkén ceritané. Ceritané. Siap. Awak sing penguruk, amak sing ruang, ping pina ci orang siap taruh guguna. Kéngkénang awak bungut tebal. Cang mengerti ke seko genjeké. Kéngkén. Paling-paling beliang ci nasi. Pamudan nasi jenggo beliang ci. Nah, ko beliang apa? Beliang apa? Beliang ci répot. Cang bisa ngatur. Nah, anci ngatur. Nor, nor, ner, ner, nar, nar, ner, ner, nor, nor, ner, ner, nar. Cak! Cak, cak, cak. jelema buduh. Nyén sing buduh? Cang, cang buduh. Cang kéto. Ci buduh masih. Né buduh masih. Adi bani ci orang buduh? Onyang buduh. Adi bani ci orang buduh? Sing buduh udah main. Sirap di puri mentes. Gumi ya sing atur, benak buduh sing luung. Oh, pang ada buduh. Sangkan ada ketekan buduh suba satus. Ada buduh melali. Ada buduh nyuling. Ada buduh ngigal. Ada buduh ke kafe. Ada buduh ke Pokoknya buduh. Ah. Yang cang sing nyak kalah, cang. Lah. Pokoknya cang onyang buduh. Nah, ini kéné. Jadi kéné lah. Iraga manyama ajak dadua, mula jelék melah ajak nyama. Oh, mula to, mula. Jani kéné. Oké. Mapan. Adi lén angin pesu né, apa kerto né? Apa kar ujan angin né? Ujan angin sing bisa benang ini. Pang, pang, pasti. Melang. Melang, melang, bersih-bersihan, bersih-bersihan. Wih, wih. Jati-jati mula cai wanén. Apa tanjung kita? Kancut. Lawan, Lar. Kebatek waké nanjung kancut, cai milu naké nanjung kancut. Lawan. Milu sing man duman ya. Sing geginan ciné to. Oh, gitu. Sing gaén ciné nanjung kancut, mawinan sing bakat-bakat ci kancut. Lawan, Lar, lawan, Lar, lawan, Lar. Oké, oké. Lawan, Lar. Kéngkén ini. Ngelik matané. Ndak sing ngelik pengon. Dong idep ciné saja-saja nangtang baya. Lawan, Lar. Yén kapining rakrian mapati agung. Yén Gusti bani, cang bani. Nah. Wéh, sikat, Lar. Uli sekat jani. Kraos jamané merdéka. I Panjak bani kapining panguasa, bani kapining para pangabih, li dija tekan pamindah. Sabatang terus, Lar, sabatang. Ya. Sabatang, sabatang. Begitu kendané gelem-geleman. Apin gelem di gedeg basana gedé sing gerakan. Mara tengil-tengileng kadén ci waké sing ngelah jurus anggon waké nenang tenas ciné. Nas ké ketenang. Nas, nas nom gelit. Ketagihan kéngkén. Nangkok. Lawan, Lar. Bang waké tenangan Sutan Suci nasinya. Nyén kadéna, nyén kadéna ngurukang pasukan ini. Gusti, sing dadi majalan nyot-nyot, sing lén nyot-nyot. Pang harus nyot-nyot kéto majalan. Do madan nakeh lah. Do kéto nakeh. Oh, iya, nang cak ukut berarti. Cak siu berarti, nah. Majalan coba kan gini, gini. Ini nawang nak ati. Dong idep ciné pang kéngkén bener majalan. Pang lah wibawa prabawa patih pesu. Ada patih nyelisih no tiket. Tapi cek cakul tenas. Lawan, Lar. Cek, ati cek lawan, Lar. Lawan, Lar. Bahasa ini madan takeh patih. Pang lah amek, pang lah tangkis, iwasin. Do patih iwasin, no. Kénten takeh patih. Takeh. Ci nak ngudiang angkab-angkab dori cara dongkang pentil. Patih matalang taring, idang majalan kéto. Dan coba ngomong burung anong karung, Pak. Aduh, patih burung anong karung. Oh, kéto lho umpamané kéto. Sajaban liung lah setengah. Tuh, patih anong karung. Né madan patih sembakau. Apa nu patih sembakau tuh? Awang patih sembakau. Apa né madan sembakau? Sembakau selem badeng kotot. Yén cai lantas, ci madan perak cetu. Wéh, Toto, malah ada. Cetu, kéngkén. Awang ci cetu. Perak? Cenik tua. Luan, luan cenik tua. Awak dadi parekan da pas liu nyemak gaé. Sod di puri menék nyuh nang korbah wai kéngkén kal ngedénang iba. Ajak ngomong misi nyagur pedone. Bang kéngkén ngomong misi nyagur, ngomong-ngomong benar-benar ijelan. Wah, ijelan. Dong dijelan, dijelan. Udah ngelus baju, ha? Udah. Jangan ngelus baju. Hah? Ongkep. Unang akéh Gusti duka kén titiang. Hah? Gusti nu titiang. Jatiné pang pesu gegebras bayu. Kemudian parekan sayang buka cai bajak dadua. Inggih. Bakat pedén pelih bena to. Betul. Cai bakti kapin bena, bena masih suéca kapin cai sing sanang ada né madan pedih. Yén Gusti mangkin pedih, perusahaan titiangé nyemak Gusti. Perusahaan udiang lah. Iya, dong sini hotel. Sing di ngacang. Bakso ajak Bali. Oh, cing. Cang nganang itu. Nganang. Nu jani ajagang Baliné. Dur baksoné ci pulas. Bah. Men nganang kéto. Motrek kan. Oh. Ngoyong panguniné kan Baliné. Ah, bakso ajak Bali, benar. Tempatné. Men kéngkén né. Tempat dija tempat bakso ajak Bali buka satuan ciné. Di Renon ada. Di Renon, di Renon. Oh. Ada ja tukang ngabuk kléléng. Drika ngelodang awanang dék, drika bé guling, bé guling. Bé guling siap. Aukot, aukot guling. Pada guling asibak sereci. Coba ngerti lah. Kén bakso ajak Bali bé guling. Nasi jenggo bé guling. Né madan semeton cai krama Bali suba madan éling kapin ngraga. Nggih. Tong udiang raga di guminé padidi. Sik tongos iraga lekad, iraga sing berkarya. Kalah lantas kén jatma dura negarané nog-nogan teka ka Bali. Jani cai kéné, matur ci. Ida dané penonton sira kayun madagang bakso. Siap, tiang ngemang romo. Tiang ngemang bakso tinggal madagang duén. Sing bisa pocol. Bakso ajak Bali pun. Ajak Bali. Ngelapor ke tiang. Lah ngenah di jaja. Nyén paling ngelah usaha kéto. Pang seken-seken ke Baliné. Nak raos seken. Iya, raos seken. Seken niki. Ida dané sira kayun dagang bakso. Begitu? Mangadep deh sing bisa pocol. Kéwala mangadep sing bisa pocol. Sing bisa pocol. Tiang ngemang modal. Ayo, sing ada, sing ada. Ajang malu nang amuné mangkok malu. Bos malu berago ngajang. Nah? Ada aja meli adep, sing ya sing. Iya. Iya, bisa pocol. Wah. Sajan ja pragat mabatis bébék nyaman cai. Nah, ya. Tungdiang tu satuan. Nggih. Pamekas cai ngelah né madan swadarma. Nggih. Nabdab para wira jurit. Nah, oh, nggih, siap. Men kéngkén suba siaga ban cai. Tes, mun tes. Tes, Gusti tes. Yén tiang nyatua bes liu-liu pelih. Nah. Oke, Gusti tes. Mawinan bangunang pasukan cainé. Pasukan berdiri. Berdiri pasukan semua. Jangan loyo. Pukulan yang pas. Dia marah musuh melaib. Sing cocok. Prajurit. Cara mukul gini. Awas nanti sekarang seneng. Nyén sanang seneng, minyak beli yang kerating deng. Atau bakso atau Bali beli alia. Besuk ke kanan, tolak pada dah. Hup. Tendang T kiri. Hup. Kejar kiri. Wah, hup. Naik. Hup. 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 Siap, boleh termas. Hup. Nyén penguruk nenek mara sing cang pasukan serandang sereneng. Wah, di perak kene jo bani. Maksud sandang seneng gini. Oh. Di hadapan umum, pang ngenah ngelewo. Asal ada musuh, tidak mundur. Siap tempur. Tiang taén malatihan kéné. Men latihan apa sih, maju kiri, maju kiri merutak, wék celanané, wak. Dua kebutuhannya. Har? Ya. Bener jani bakal nyiagayang pasukané. Nggih. Cai bareng mang aba-aba. Nggih. Latihan. Siap. Kurungan. Udah, cék. Cai ngomong siap, Bang, mesti siap kurungan. Men, men. Eh, perintah kén pasukan sing dadi cing awak-awak. Siap, pun. Cék cing tengil-tengil ciwak. Iya, siap kurungan kan gedé. Yang siap cenik ya, gedé bitek. Eh, tengil waké. Oh, iya, iya. Yang pasukan. Siap. Siap kéngkén maksudné, siap melaib, siap mundur. Bener nak nyeh ci masaut bin lar. Oh, ton, ton, ton. Ulangi. Aja nungi dia menyah. Siap istirahat. Gerak. Ada. Wéh, jadi siap istirahat. Mi. Pelih komandoné. Pelih dah. Bangun, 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 nunggu gunung manu lengah nih. Ayo, ayo. Benah nih kéngkén lah. Siap. Yén apa jurus yang pertama? Oke. Dia siap istirahat. Untuk yang satu ini, pasukan yang paling ponal, paling cepat. Tes. Udah makan? Belum. Hah? Bagus tuh, bagus. Cék menjatuhkan martabat pemimpin. Iya, belum dua kali, belum. Sekali sudah makan. Nah. Siap. Ke kiri. Cuman nyanar jagut Gusti ini bisa di Padang Galak belum. Ajem-ajem Gusti, mara lemuh-lemuh, kadén apa kadén nih. Lih tuh. Ada unduk té kiri batis kenawan meneh. Bener sing nawang ilmu bela diri bebelih tuh. Alih bener nih té kiri. Oke. Hei, siagang nih. Nih. Yén kéngkén beneh nih, yén patut bang makan, ya makan malu, pang seger bayuné latihan. Nah. Saudara-saudara pasukan, istirahat dulu. Makan. Istirahat, makan. Cai dadi pemimpin bocah. Cang kan ngorahin ci. Ih, cang ngorahin ci, cang mau nawang. Nah, patut lah cai alah patih nih. Pasukan siap. Tolong cari tempat masing-masing. Artinya istirahat nih. Hei, ngoyong neng di tempat, Den. Oh, gitu. Siap-siap. Kalau ada musuh, lari. Artinya bener jani bakal ngajak pasukannya ngoyong lalu istirahat. Nggih. Mangkin Gusti ngenterang mangkin. Gayanya patut tukang, tukang. Nggih, nggih. Jurus, jurus, jurus. Istirahat. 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 Kembali ke tempat. Jalan. Yén namune-mune. Ija alih. Ija alih sing maan. Sajaba dini. Wéh, stop. Wéh! Gong ngerti apa sing ngerti né? Ba tawang pragina gelem-geleman saat kéto bang tabuh. Ba tawang gelem tabuhné layu dah ké bang. Dia tabuh sumangat bang. Yén sing tuutin bas pragina. Yén tuutin majalan sing nyidang. Sing berpikir. Adéngang, adéngang. Adéngang. Muni-muni kan, Bu? Kita olahraga pagi ya. Melang, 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 jalan. Oh, né betul. Wéh. Awak berag dong nganggo sepatu baat, nah, ya. Engké to golos sepatuné. Siap. Ban ngilik kén srité. Gedéan sepatu? Sing gedéan sepatu. Men? Goloh. Berarti cendekan bais to? Hah? Cendekan bais. Gedénan sepatu. Pang kéné kelemah bisa mamunyi. Bén gedéan, bén cendekan. Wéh, aéngan kenapa? Sing notang apa ja peteng libut né? Eh, Lar. Nggih. Yén kaluas indang-indang mameteng, dong ngléklék nganggon kaca selem. Apa not? Pang sing not, Bo. Yén bo sing not, bedik sing ada jejeh. Oh, ya, bo sing not. Oh, ada lipi majalan bo sing not sing jejeh. Oh, yén sing not kan sing jejeh. Sing jejeh. Sing lah né ada lipi kan sing jejeh. Windak sing not. Oh, ya sing not, bo sing ada not lipi kan sing jejeh. Sing jejeh. Apa ada sing jejeh? Cang sing jejeh amen nganggon kaca apa amen sing not. Cang sing Windak sing not. Oh, ya sing not, bo sing ada not lipi kan sing jejeh. Sing jejeh. Apa ada sing jejeh? Cang sing jejeh amen nganggon kaca apa amen sing not. Cang sing jejeh nganggon kaca apa amen sing not. Benehang ja bungut ciné ngomong. Jeg sing beneh-beneh ngomong, Ci. Cang sing beneh ngomong apa cai sing beneh mamesuang munyi. Yén pelih ngomong, yén uli cunguh pesu munyin, cai mara pelih. Né kan uli bungut lho. Kénkén ajak. Eh, wéh, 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 wéh. Eh. Itu jorok-jorok kéto. Kok dadi seniman. Nyén jorok. Ci? Ané kén madan jorok. Mento ngas-ngas genit to. Batas naké magas-gasan orang ci jorok. Bedi di depan masyarakat ci ngas-ngas kéto. Duh, cang kétang sakité kétang ngléklék diop naké liu pesu sakit. Tunian ya pesuang sakité kan sing tunian gas-gas cang. Jani pesu kan jani gas-gas. Kénkén ci ajak cang. Jani kan kéné carané, yo pang genit ilang, pang sing jorok, yén malu genit, dori gas-gas. Sing ngerti kéto. Anggap aja bu ngas-gas malu. Oh, yén genit dori. Yén makéto lah ya bahasané. Ja yén tepuk nasiné ja gelekan anggap bu ngalih nasi. Jajan. Lar. Nggih. Lar. Eh. Ngudiang alih gaéné jani, Lar? Apa? Ngudiang alih gaéné jani? Ngalih gaé répot-répot. Gaé alih lu lengah, Ci. Amen ada gaé plaibin itu dulu. Nyén ada ngalih gaé lu lengah to. Cang sing repot sing magaé, nak magaé. Asal ada gaé plaibin cang. Ada nasi, mara alih. Otak jalan terus. Oh ya, ada gaé plaibin. Plaibin. Ya, ada nasi amah. Amah. Oh, yén kéto nasiné bisa jalan-jalan né. Dong, rambang nasi jalan-jalan to nasi jinggo dong to. Oh ya, nasi jalan. Jani kéngkén carané iraga. Iraga hidup di kota. Sedikit bicara banyak uang. Udah alih gaéné. Dadi préman. Oh, masih ngalih gaé ring cicang. Yo dadi préman kan ngalih gaé. Cai matakon dadi gaé kan. Oh. Kan cai udah gaéné gitu. Dong orang udah. Udah gitu nah betul. Ngudiang. Dadi préman. Dadi préman. Men kéné cang brigidig dadi préman. Lengeh pilihan, pilihan ané beragan kén cai kéto. Da né mokoh lawan. Né préman sing ngotak né. Asal ada orang mokoh né ke préman né plaibin. Oh iya nah. Amen ada lima beragan kén cai, dia mara. Ya. Damang ya. Oh, yén beragan kén cang lawan. Damang ya. Nyekin bahasa kéné. Dit. Oh, nyekin. Yén gedénan kén cang. Plaibin. Kan sing préman adané to. Penakut adané to. Udah penakut lagi. Mun mara gedé plaibin cenik plantigang timpalé. Itu modél-modél ngitung-ngitungang timpal. Dia gosék timpalé makejang. Oké. Yén di préman sing mangko ngitung nyén-nyén. Oh, kalau tepuk sapu. Sapu. Apa tepuk sapu? Sapu. Asal bo tepuk. Sapu. Ya, amuné cekeheng. Dadi préman. Nah. Yén ci yén dadi préman, kéngkén potongané yén majalan dadi préman. Préman? Ah. Harus serem. Ah. Yén ci sing serem kéné. Kéngkén. Resem. Apa kan? Ah, itu préman. Wah? Itu préman. Oh, gitu. Oh, igis lah di ngomong kenyang. Kisi tang nas. Ngoyong, beli ngoyong. Né bang ruku. Ah, ruku raga dah. Aja ngupah tuang duen. Koné liwat kéngkén ki. Oh, halo dadi préman. Halo. Ya batasané cenik, mara gedénan gerak. Batasané gedénan plaibin. Amen pelih ngomong jagur, ané cenik milu tes nagih nyagur kudiang cang. Masai tes prémané cara cang né beragé. Tis préman sing ngerti cai. Orang pilihan né beragan kén cai, ada né masai alih adi. Men makejang prémané macenikan kén cang, adalah saya cara cang. Patuh awakné cara cang. Iwasin jeneng ya né gelem-geleman apa kéngkén. Pékéwah dadi préman. Ngiwasin mancan ngiwasin nak majalan, ngiwasin berang. Harus préman waspada segala macam. Oh. Sing ada ngulah-ngulah sih. Harus jaga diri, ilmu harus diulah. Oh, cing liu lah ilmu. Wah, petang dasa lah ilmu. Méh sing medaya. Harus to. Kalau ilmu cang. Apa ilmuné? Bakti negara. Bakti negara. Sari manis, eh sari manis. Sari murni, sari manis. Coba kita. Cakra geni. Cakra geni. Pokoknya segala anu to, cang tes, wah ilmu medugdug di basang. Dong basang ciné né ilmu deh né. Ilmu kejang. Ilmu kebatinan ini masih. Oke, ilmu kebatinan. Batiné engké. Beli jelimo orang irasa. To ilmu masih. Kebatinan. Begitu tesnya cari itu. Kéngkén cara. Keluar, tolong tes sekarang. Keluarkan ilmu ke saudara. Tahu. Oke, Bos. Itu ah. Ini ilmu cang. Ngunci badan harus ngunci basang kuat. Ya. Ngoyong, ngoyong lar, ngoyong lar. Gedé ilmu ciné gedé, ngoyong lar, ngoyong. Pang kéto ya. Ija bani biar mongkén gedén musuh bujeg dom dah sudah. Begitu tesnya cuma. Kéngkén. Mun nuang batako ada sih. Carikan batako 10. Agono némok to. Agon ngetés cang. Oh, kadén cang agono némok bener. Medugdug batako ada sih né. Tés cang. Seret. Puak, lima lung. Langsung ke sanglah. Pang kéto mara préman asli to. Sing dadi guyu-guyu dadi préman. Jani mun nuang batako dasa. Dasa. Tak, lima lung. Sing ja buka dasa, Lung. Sing ada, mungkin kuat prémané. Ah, mungkin kuat kekebalané. Li pasti lima, Lung. Foto wan kedi kuata limané, wan kedi batako lima, Lung. Nen, cas, lima, Lung, langsung kasanglah. Kasanglah ini ngudiang. Megip. Awak sada baru kita téh sama awak sing sakit-sakitan to nagih dadi préman no. Ini awak beglayung-glayung to. Angga mungut sini to. Aduh, préman ngerasa kencing manis. Oh. Kencing manis sing ruang préman, ah. Kena ini bang préman sing berpikir apa nih? Oh, kena bang préman. Wow. Raga ngalih gaé to pang aluh, kéngkén cara bicara raga pang usong again. Oh. Usong pis. Ada dagang canang, dagang canang nyeken malu. Yén dagang canangé nyeken nyén daging pis. Ini daging pis kéngkén ada dagang canang nebut lah canangné kéngkén. Oke. Ane nu canangné pang malu. Oh, daging-daging pis. Daging pis, 5.000. Lima ping satak, kuda to. Satak lima lah. Nah, to mundur to petawang ki liu to, kan. Ya, cang tutin. Oh, tutup cang, nen. Jani cang melajah lu dadi anak buah Dolar, dadi préman kan, nah. Ingetang san nih, nyem pesen cang nih, yén cai dadi préman, ane beragan kén cai tongosin. Duh, nyemak ane mokohan kén cang. Oh, ane beragan kén cang. Beragan kén cai. Dija laku ngalih gaéné nih. Ke pekan-pekan. Oh, ke pekan. Jangan ngewok itu kan. Di pekan nih. Di pekan nih. Oh, kafe-kafe. Oh, gitu. Itu tongos préman. Itu meretis-meretis sebab itu kan. Meretis-meretis apa? Dia pegawai kafe nih. Wertis ya. Wertis. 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 Nah, nah. Ayo berangkat. Yuk, berangkat. Kéngkén ngebo sepatu prémané. Jangan sing nyidang nutup ci sepatuné goloh, jangan kejak sepatuné, sepatun prémané nih ketanya. Oh, itu tadi. Ini bukan salah sepatu.